Tunia isei diu thusim hi college kailai gollhang thum thiltoh ahi. Amun amol hin kisei lou ding, chule amin u jong achom hin kisah ding ahi. Ana sei pan tau hite. Mangneo kiti gollhang khat hi town sunga college khat na hin akaijin, akhoa kon town sung chu kigamlha ahi jeh chun, town sunga um aloi khat koma ageh jin, chutengle a inlanga akile kit jin ahi. Mangneo dinga kile suh kile to chu hahsa ahi jeh chun, town sunga chun in bhara khat ngaito ding lunggel ahin neitan. Agehna ji aloipa koma chu aseiyin ahile, aloipa chun, Seipu le Sasan in jong in bhara umna ding ahol lhon ahi e, hol khom uvin lang um khom uvin ahin tin ahi. Chuin amaho se chu akihouto uvin, town sunga chun umna ding in bhara ahol pan tauvin ahi. In bhara amu ho chu aman tam asah jeh u chun, aman lhom deu ding ahol uvin ahile, in khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche in chu a in neipa jong umlou, in neipa chun midang avetkolsah ahin, in vekolpa chun hiche in bhara man chu lhakhat na 1500 bou atin ahi. Hiche in chu cheh a kisa first floor chan bou um ahin, first floor a chun toilet, bathroom attach, chule kitchen toh bedroom jong achom chom a aumin, bedroom a chun window ni side side na hi aumin, chule inchung terrace a jong kaldoh thei ahi. Seipu chun aloi teni Mangneo le Sasat koma chun, in chu la hoitah a kisa ahin, iti dana aman chu 1500 bou ati ahidem. Tui mei ho jong free hikit nalai, aphalou ham khat hinte atin ahile, Mangneo chun, Cho, nang jong thu mo seisei ji hih in, a in neite aumlou jeh a, amo um sanga atiuva man lhomcha khat na akoi u hinte atin ahi. Chuin in vekolpa chu akihoupi uvin, jing mama a kichonlut dingin asei tauvin ahi. Ajingin Mangneo le aloi ho chun apoimo ding thil ho akichoh uvin, in a chun alhoh lut pan tauvin ahile, in komte pasal khat ahungin, ahung kichonlut thah nahiu ham, atin ahile, amahon jong, Henge, atiuvin, pasalpa chun, Apha e, ahivanga hiche in a hi naum tengule, jana geitah a nahung kile lou diu, chule in a jong nachangseh a naum lou diu ahi, atin ahile, Seipu chun, Ipi ti ham, ipi thu um ham, atin ahile, pasalpa chun, E, ima thu umlou pi chu, mo a athah nahi jeh uva chu boina khat toh toh khauvin nate kati ahi, atin ahi. Chuin in koma pasalpa chun, Kei jong kache phei inge, napoimo avat aum jongle hin sei uvin, atin, ache kona chun, Hiche in sunga hi sa hon hih uvin, atin, ama chu a in lang uva ache paipai tan ahi. Chuin Mangneo le aloi ho chun imacha jong gelkhoh louvin athilbol u chu abol jom paipai kit uvin ahi. Mangneo le aloi teni jong hiche in a chun aum tauvin, lhakhat lhani lang jouvin jong imacha ahe naipouvin ahi. Hiche in vekolpa chu lhalhin phat le bou ahung jin, hiche jong chu jingkah ahiloule sun le bou ahung jin ahi. Nilhah khat hi Sasat chun aloi teni koma chun, Sa kihon ute, atin, sa chu agala uvin in a chun ahon tauvin ahile, Seipu chun aloi teni koma chun, Ahi hih e, thil gimnam khat kaja e, nangni najah lhon am, atin ahile, Sasat chun, Ipi thil ong, keinin la ima kaja lhon pon, masala gim ho khat tou chu hinte, atin ahile, Seipu chun, Ahipoi, masala gim ahipoi, ganhing athi amon gim ahi e, atin, room langa chun alut in ahile, anung a chun mi khat in ahin jui lele banga khu ahe jin, aman jong akinunghei in avet ji le la, ima amu ji pon, achena lang lang a akilhonpi khat um bang khun atahsa a chun hetna khat anei tan ahi. Nom asa thei tapon, insung a chun amaho thum tailouva midang khat jong um banga khu ahetan ahi. Bu aneh chai phat uvin alupna cheh uva chu atou uvin, Mangneo jong window khatna chu window langtah anga in lekha asim tauvin ahile, chomkhat jouvin Mangneo chun angong ho hi agah heh lelen window chu aven ahile, akinlap jengin thakhat in aloi teni koma chu, "Hiche chu namu man lhon am, namu man lhon am?" atin ahile, Seipu chun, "Ipi ham, ipi um ham o?" atin ahile, Mangneo chun, "Koi ham khat in window a kona chu eiho thum eina ve in, kavet le chunglanga hi kikhaitou tobanga khu kamu e," atin ahile, amaho jong chun torch light akichoi uvin, inchunga chun akal uvin, akho lele uvin ahile, ima aum deh pon. Chuin Seipu chun, "Nalunggel namitlha hinte, ima bon umlouva," ati uvin, insunga chun ahung lut kit tauvin ahi. Ajing nilhah ahin Mangneo le Seipu chu birthday che dingin akigo lhonin ahile, Seipu chun Sasat koma, "Nang jong kigo tang o, ipi dinga nakigot lou ham?" atin ahile, Sasat chun, "Nangni gache lhon o, kahung nom e, kei ina ana um inge," atin ahile, Mangneo le Seipu chu birthday mang dingin apot lhon tan ahi. Jan pung 9 lah vel ahin, ina um aloipa chu phone agah bol lhonin, "Kahung geh lhon ding tam, nom nasah ding hinam?" atin ahile, Sasat chun, "Akhoh hih e, hung geh jeng lhon inlang jing le noma hung lhon tan," ati phatnin Mangneo le Seipu jong ageh dingin aum lhon tan ahi. Mangneo chun nom asah lou jeh chun pung 11 vel ahin aloipa chu call abol kit in ahile, phone apick lou phatnin, "A imu hitante," atin, avel call kit tapon ahi. Jingkah ahin Mangneo chun aloipa chu phone abol kit in ahile, phone apick kit pon, aman jong acall thah kit in ahile, a in kompau chun ahin tuh in, ina gangtah a hung dingin ahin seitan ahile, Mangneo le Seipu jong gangtah a in langa chu ache lhon tan ahi. Amani jong in komte in a chun alut paipai lhonin ahile, aloipau Sasat jong chu ana umin, Seipu chun, "Ipi ti ham, ipi thu um ham?" atin ahile, Sasat chun, "I in uva khu midang khat jong aume, jana jong imu theilouva kaum ahi," atin ahile, Mangneo chun, "Te, nakichat man hinte, thilha ima hicheho chu imacha aumpoi, ilunggel ahi ji bouve," atin ahile, Sasat chun, "Kalunggel ahipoi, hiche ina khu koiham khat vang aume, mun choma kichon taute, indang imu masang uva kei in langa kaum ding ahitai," atin, chomkhat jouvin avan akigotnin in langa achetan ahi. Mangneo le Seipu in jong, "Ipi ding hijongle jing le kingaito tante," ati lhonin, Mangneo le Seipu chu hiche in a chun aum lhon tan ahi. Nilhah khojin kon vel ahin, Seipu chu aloiho khat toh akilhondoh in, in a chun Mangneo bou aum tan ahi. Chuin Mangneo jong in chunga akaltouvin, headphone akitoh in, la angaijin in chunga chun huivot ho akimutsah in aum tan ahile, hetman louvin pung 11 lang ana hitan ahi. Aman jong pung aven ahile, pung 11 lang ahi phatnin, insung anung lut kit tan, kitchen light bou kivah ahi jeh chun, step a chun ol ol a ahung kumsuh in ahile, kitchen ahin phah a chun, inchung kot, terrace kot khah lou ahi chu ahin geldoh in, ama jong kot khah dingin akaltou kit in ahile, kot kom aphah tah chun, mi khat hi step a chu hung kumsuh a, atahsa a hi che paijel tobanga khu ahe in, atahsa chu ajengin hiti chun ajoi lhai jeng tan ahi. Chuin aman jong ol ol a ahung suh in, bedroom langa chu kimai puma ahungin alupna aphah phatnin, athal langin akisep lhah in amit asingin akijam jeng tan ahile, akoma lupna, aloipa lupna a chu numei khat touva kinoh dutdutna kapgin tobanga khu ajan, aman jong ola agah ven ahile, light thim ahijeh chun hoitah a kimuchen theilou akhun, mi khat vom helhul a akoma tou tobanga khu amutan ahile, aman jong gangtah a akithoudoh in aven ahile, koima amu kit pon. Aman jong athoudoh paipai in light on ding atin switch umna langa chu ache phei jin ahile, twi khat hung valha akhut chunga hung chu tobanga khu ahen. Aman jong light vahna lang chu agah nai jin, akhut chu agah ven ahile, twi nen avom helhul tobang khat akhut chunga um chu amu phatnin, aman jong akhut chu ipi twi hija tin akhutna chu agah lah in, anah in ahile, anamseh jeh chun, anamseh na e atin, light vah ding chun ache phei paipai jin ahile, angonga hi twi ahung valha kit in, aman jong ipi twi hia tutah a hung va chu atin, chunglang agah vet tou le, numei khat abungbu sima kikhai a amit san helhul a um chu amu phatnin, atija behseh in ama jong chu lhonga chun khohelouva alhutan ahi. Kho ahin het ahin khahdoh le, inkomte ina ana umtan. Pasalpa chun, jana chu ipi nati ham, napen gin kajan, kahung lhai le lhonga chun khohelouva naumin, ken jong inlanga kapoh phei a ina hi kakijamsah nahi e, atin ahile, Mangneo chun, jana athilmu ho, athiltoh ho chu inkengpa koma chu aseitan ahile, inkengpa chun, hiche ina khu masanga numei chapang khat, lekha sim mama khat ana umin, ipi jeh ham vang kahepon ana kikhailih ahin, hiche a patna chu hiche in khu gimnei peh ahi e, nanghon bon nahet vah lou u ahi. Ina naum uva patna chu jan seh le pung 11 don vela khu na inchung uva hi numei khat vah lele jeng ji ahi e, atin. Chule midang jong ahung um jin, thil atoh khah phat ule adalhah jiu ahi, atin. Chuin Mangneo le aloihon jong hiche in chu adalha tauvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.